Tipra Motha ayuk lautho. Ayuk lautho, ayuk lautho. Bubagra ayuk lautho. Ayuk lautho, ayuk lautho. Bubagra ayuk lautho. Ayuk lautho, ayuk lautho. Tipra Motha ayuk lautho. Ayuk lautho, ayuk lautho. YTF ayuk lautho. Ayuk lautho, ayuk lautho. YTF ayuk lautho. Ayuk lautho, ayuk lautho. TWF ayuk lautho. Ayuk lautho, ayuk lautho. Bhadra maso khe chwng mai maio. Bhadra maso khe chwng khumaio, Bhadra maso khe chwng springmaio, Bhadra maso khe chwng mthai, mpho, chini nana sniya sak sobji chwng maio. Abo chwng sisao tongmoni karon se chwng hu hao ye, hu tang ye chwng porishrom pho, abo porishrom no chwng sojjo khe maio. Sojjo khe maye chwng chini mai chwng hu ni mai mai maio. Same abo dino chwng chini Tipra Mothani je takhum khurokno ang samchumole, same abo dino chwng sojjo doijjo khe ye chwng khalauma jrom sima twi ye chwng biskang chini haba Greater Tipraland, Greater Tipraland mai nai pandao chwng biskang ni je election, panchayat election no chwng pai ye thangnai, panchayat election pai paimo loge loge o, loge loge o tma hwnai hinkhe chwng chini ADC ni tao chwng ADC le chwng government khe tong himo se, bo se lai thangnani je sorkar ADC o khenangnai rok brang tao twi phuphlai ye lukhlai khum dige srei tao chwng mukhlung no twi ma tong. Bo se biskang bo sini March o khe chwng abo chini ADC phan ta khe phai khe chwng abo tre theka ha chwng aboro chamar chin mai phinai. Hinkhe aro chin phain kanai abo phain kadi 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 mang phinai chwng der bochor 23 o jokhon Bidhan Sabha hwnkhe abo phain bai no chwng Bidhan Sabha bo chwng dokhol khe ye chini Tipra Mothani no MLA wngwi nai. Jokhon chwng MLA wngwi nai, abo khe chwng 60 constituency ni ro chini side nung kendro o ma hala MLA bo chini wngha, block chairman bo chini wngha, zonal chairman bo chini wngha, sub zonal chairman bo chini wngha, VC ni chairman bo chini wngha, hwnkhe chwng 60 constituency side nung kendro ni borok rok chwng pa chamar pho chwng mai ha, power pho chini thing tong ha, chini financial rang pho chini thing tong ha, aphu se chwng Greater Tipraland no chwng Tripura ni chini o chrimo, Delhi krung riya chwng chrinai, chini yak phao aphu phain tongnai, aphu no chwng Greater Tipraland chwng sai khoknai. Bo se chini Tipra Mothani chini target. Aro bai chwng tini o link tongnai kroi, tini o chwng wana tongnai kroi, boro keha knoi chini jati ni bisingo je beng tongma, abo di mano chwng kuno wana ta tongdi, tini o salendar rimi, khna o salendar rimi, abo je salendar rimo, abo je salendar rinai rok, tini o hoito commitment khe ye salendar ri ha, ubo rinai, ubo rinai, ubo rinai hiye. Je somoi abo mainai, uchi Tipra Motha pherao phai phinai. Jodi se abo je commitment khe mo, nono nok rinai mo, nok mai phi ang pho uchi ging khai pherao phai phinai. Mai pai thang phi khe bu, mami Tipra Motha se tangmo le kaham bo ye, o tokla ang mai pai hai khe uchi Tipra Motha pherao phai phinai. Mai phano phai phinai Tipra Motha o, to je bo salendar, salendar hin berai khe tongmo. Abo commitment mote mai phano phai phinai uchi Tipra Motha o. Mai aphano gingsa uchi phai phinai. Hingke ba hei chin nalai kene. Same chin se. Ei bodi se chwng biskang hawang chwng bodi khe nuksa tongo. Aro moye.